Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Иахьа Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит атәыла ауааԥсыра ачымазара аҽкарыцәыхьчаразы аштаб аилатәара. Уи аусура далахәын Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Аилатәараҿы ирзааҭгылан аҳәынҭқарраҿы ирылаҳәоу акарантин арԥсыҽра азҵаатәқәа. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Ареспублика ауааԥсыра ачымазара аҿкы рацәыхьчаразы аштаб изаамҭанытәу аилатәара аартуа Александр Анқәаб иҳәеит, ианаамҭаз заа ирыдыркылаз ауснагӡатәқәа ирыбзоураны хыԥхьаӡара рацәала ауаа ахәышәтәырҭақәа рышҟа рнагара шалыршамыз. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Ҵахнакиа ачымазара аҿкы ацәырҵшьеи, насгьы адунеи ишалаҵәази рҭоурых дазааҭгыло иазгәеиҭеит, ареспубликаҿы хадаратәла уи аԥырҟәҟәаара шалыршаз. За период карантинных мероприятий получено лекарственных препаратов, изделий медицинского назначения и медицинского оборудования на сумму 67 миллионов 353 тысячи 772 рубля, из которых за счёт средств целевых программ Министерства здравоохранения 15 миллионов 550 тысяч рублей. Гуманитарная помощь от московской абхазской диаспоры 15 миллионов 980 тысяч 129 рублей, в том числе за счёт средств фонда Келешбея Чачба 8 миллионов рублей и средств Мусы Экзекова 426 тысяч 132 рубля. За счёт средств, собранных движением «Мы вместе», 29 миллионов 714 тысяч рублей. От международных организаций UNDP, Всемирной организации здравоохранения, Международного комитета Красного Креста была получена гуманитарная помощь в объёме 6 миллионов 99 тысяч рублей. По линии Министерства по чрезвычайным ситуациям 8 миллионов 250 тысяч рублей, которые были направлены на приобретение медицинских масок в количестве 500 тысяч штук. Большая часть полученных лекарственных средств и медицинских изделий была распределена между медицинскими учреждениями республики, а также были обеспечены государственные службы. Ҭамаз Ҵахнакиа убасгьы иҳәеит, ачымазара аҿкы зцәа иалоу рзы аҭыԥқәа шырхиоу Аҟәеи Гагреи ахәышәтәырҭақәа рҿы. Иазгәеиҭеит, аԥсшьарҭа аҩны Аиҭараҟны Аԥсныҟа иаауа атәылауаа 481-ҩык ҩымчыбжьа акарантин аԥҟарақәа ишрықәныҟәоз. Урҭ реиҳараҩык Урыстәыла арратә ҵараиурҭақәа рҿы аҵара зҵоз акурсантцәа ракәын. Иааидкыланы ареспубликаҿы ачымазара аҿкы зцәа иалаз рыхәышәтәразы ихианы иҟан 183-ҩык амедицинатә усзуҩцәа, урҭ рахьтә 62-ҩык аҳақьымцәа. Гәдоуҭатәи ахәышәтәырҭа азыхиан ачымазара аҿкы зцәа иалоу рыдкылара, уи азы еиқәдыршәахьан ашьҭаҵарҭақәеи ареанимациатә уадақәеи. Александр Анқәаб асанитартә ҳақьымцәа ргәаанагара еиликаауан аҭагылазаашьа зеиԥшроу азы. Аҟәа асанитартә ҳақьым хада илҳәеит ауаа ахьынеиааиуа аҭыԥқәа рҿы ахәшәқәа шкарҭәоу. Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр инапынҵақәа назыгӡо Адгәыр Какоб иҳәеит, ачымазара аҿкы инамаданы аҳақьымцәа рыԥҟарақәа ишрықәныҟәоу ашколқәа рҿы. Аԥсны Ахада иҟаиҵаз ақәҵара ҳақәныҟәаны аус аауеит. Ишыжәдыруа еиԥш, уи ақәҵара аҟны азин ҟаҵан, абжьаратәи аҵараиурҭақәа аушьҭымҭацәа рзыҳәаны ҩымчыбжь аҵара мҩаԥганы, аушьҭымҭатә аԥышәарақәа рылагара азыҳәан. Иара убас абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәа, аколлеџьқәа рҟны иахьа аусура мҩаԥысуеит, аԥышәарақәа аушьҭымҭацәа рзыҳәаны амҩаԥгара. Асанитартә ҳақьым хада иҟалҵаз ақәҵарақәа ирықәшәаны, аҵаҩцәа зыҩноу ауадақәа зегьы адезинфекциа ҟаҵоуп. Аԥсны аԥыза-министр иқәиргылаз азҵаарақәа рҭак ҟаҵо, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аҟәатәи иаарту аинститути рхаҭарнакцәа ирҳәеит, аҳақьымцәа ишьақәдыргылаз аԥҟарақәа ишрықәныҟәо аԥышәарақәа рыҭиреи адипломтә усумҭақәа рыхьчареи раан. Ауниверситет ахаҭарнак иҳәеит, ари аҵараиурҭа иҭаларц зҭаху рзы ашәқәа шаартхо, Аԥсны анапхгара акарантин азы ирыдыркыло ақәҵара инақәыршәаны. Убри аан иазгәаҭан, Аԥсни Урыстәылеи рҳәынҭқарратә ҳәаа агәашәқәа раартра макьана ишзаацәоу. Убри азоуп Урыстәыла аиҳабыра рықәҵарала уаҟа аиҭанеиааира аԥҟара аԥсахрақәа залагалоу. По нашей просьбе было удовлетворено и принято решение на многократное пересечение 105 человек, граждан Абхазии, границы, связанные с медицинскими необходимостью. Вот, в том числе там лица, которые вынуждены каждый в неделю три раза осуществлять процедуру гемодиализа. Это и онкобольные, и другая категория лиц. То есть вот со вчерашнего дня это распоряжение уже вступило в силу. Аштаб алахәылацәа ргәаанагарақәа рҳәеит ареспубликаҿы иалагало акарантин арԥсыҽра ишахәаԥшуа азы. Дара хәҭа-хәҭала иалацәажәеит акарантин азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа уаанӡатәи иусԥҟа. Ишдыру еиԥш, уи аҿҳәара нҵәоит ҳазҭоу амза 15 рзы. Џьоукы иазгәарҭеит макьана ахыбрақәа рҿы ауаа рацәа злахәу аныҳәақәеи аконцертқәеи аспектакльқәеи рымҩаԥгара заацәоуп ҳәа. Даҽа џьоукы ирҳәеит, ас еиԥш иҟоу аусқәа адәаҿы имҩаԥгазар еиҳа еиӷьуп ҳәа. Убри аан Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит ари ачымазара ҿкы ашьаҭа ареспубликаҿы ишцәырымҵыз, иара арахь иааргеит аҳәаа иахысны иааз ҳџьынџьуаа. Анапхгареи амедицинатә усзуҩцәеи ирылшоз зегь ҟарҵеит уи амҽхак арҭбаанӡа аанкыларазы. Ауааԥсыра ачымазара ҿкы рацәыхьчаразы аштаб аилатәараҿы акыр инарҭбааны иалацәажәеит акарантин аҿҳәара иацҵатәу иацҵатәыму, насгьы иарбан хырхарҭақәоу еиҳа ирԥсыҽтәу. Иӡбан ари азҵааразы агәаанагарақәа зегьы еизганы атәыла ахада ишҟа инаргарц, анаҩс урҭ рылҵшәақәа рыла аҳәынҭқарра ахада ақәҵара идикылоит. Несомненно одно: граница на сегодняшний день не может быть открыта. И все те меры, о которых мы говорим сейчас, внутри страны будут основываться на этом. Приезд в Абхазию не граждан Абхазии возможен, но в отдельных, индивидуальных, даже скажу так, исключительных случаях, после соответствующих проверок компетентными органами. Это мы не будем бюрократизировать, всё это будет делаться быстро. И для того, чтобы нам избежать повторения новых случаев заражения инфекцией. Мероприятия, связанные с проведением тех или иных торжеств, спектаклей, развлекательных, спортивных и других, будут связаны с тем, как мы запишем в будущем документе, как мы сформулируем эти пункты. Они должны быть сформулированы понятно, недвусмысленно, и эти пункты должны быть выполнимы. Это, на мой взгляд, главное. Мы проговорили сегодня, что касается высших учебных заведений, что касается школ. Мы говорили о детских садах. Вот всё, что было сказано, это протоколировалось, и мы за сегодняшний и завтрашний день выжмем из этого самое рациональное и напишем в будущем документе. Если считаете возможным, мы предварительно согласуем со всеми членами штаба наши выводы, сделаем вам рассылку завтра перед подписанием документа президентом. Принимается такой подход? И завтра мы будем готовы в течение дня выслушать ваши замечания по пунктам, которые будут сформулированы. Уважаемые коллеги, вас устраивает такой подход, что заседание не закрывается, оно переходит сейчас в режим написания документа, который будет с вами согласован? Александр Анқәаб убасгьы иҳәеит ареспублика афинанстә ҭагылазаашьа акыр ишыуадаҩу. Всё, что мы сегодня здесь обсуждали, всё, что сделано до этого, всё, что сделано будет завтра, направлено на заботу о людях, направлено на то, чтобы не допустить широкого распространения инфекции в стране. И я уверен в том, что наши граждане к этому относятся уважительно. К ограничениям, к трудностям. К ним добавились очень серьёзные финансовые трудности. Да, бюджет за 5 месяцев выполнил на достаточно весомую цифру, сумму, в процентах это 97-98% плановые показатели по налоговым поступлениям и так далее. Но это не означает, что в июне будет точно так же. В июне всё будет гораздо хуже. У нас есть серьёзные опасения, что мы не сможем большому числу работников бюджетной сферы выплатить заработную плату, в том числе и в этом месяце, и в следующем месяце. Это реальность, потому что запреты, остановка экономической деятельности, всё это нанесло серьёзный ущерб нашим гражданам и бюджету страны, и республиканскому, и консолидированному. Есть проблемы в снабжении лекарствами людей. Вчера вот мы говорили по больным онкологическими заболеваниями. Мы обрекаем людей на другие проблемы, кроме того, что они серьёзно больны. Мы им не можем дать вовремя лекарства, потому что огромные долги и у Абхазфармации, и у соответствующих фондов. Дано поручение президентом разобраться с этой ситуацией, изыскать возможные и невозможные ресурсы, восполнить это. Потому что прерывать лечение такой категории больных людей нельзя. У нас проблемы и с другими лекарствами. Абсолютно обоснованных жалоб, претензий, требований очень много. И мы ответственны за это. Мы же не можем остановить работу лечебных учреждений. Мы же не можем остановить операции, в том числе и плановые, тем более неплановые. А у нас есть обязанность пытаться ситуацию улучшить, что мы и делаем. Вы, как члены штаба, другие наши коллеги в районах, врачи, особо им благодарность в очередной раз, пользуясь возможностью. Сказать, что завтра будет курортный сезон, как вот прошла информация недавно, потом её замминистра Барциц опроверг, что в августе будет курортный сезон, мы не можем. Мы говорим о другом. Как только будет стабильность и возможность сюда пригласить туристов, отдыхающих, мы это сделаем немедленно. Но в июне это не получится. Посмотрим, что будет в июле. Мы не можем рисковать здоровьем людей. И претензии уже, связанные с этим, я лично не принимаю никакие. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада идҵа аҟаҵарала ахраҩ ӡба жәларбжьаратәи аимадарақәа рзы Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада ицхырааҩыс дҟаҵоуп. Гәылрыԥшь араион Агәӡера аҳаблаҿы аус ауеит Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада. Уаҟа амедицинатә цхыраара роуеит атәылахьчара аминистрра аруааи аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәеи рзы аминистррақәа русзуҩцәа уҳәа аусбарҭақәа рхаҭарнакцәа. Иара убас ахәышәтәырҭа иаднакылоит ҳтәыла ауааԥсырагьы. Иахьатәи аамҭазы арратә хәышәтәырҭа аҭагылазаашьа иахҟьаны аҳақьымцәеи ачымазцәеи ирԥыло ауадаҩрақәа ирызкуп ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Арратә хәышәтәырҭа хырхарҭа рацәала аус зуа медицинатә усбарҭоуп. Иара шықәсык иалагӡаны иаднакылоит 5000-ҩык инарзынаԥшуа ауааԥсыра. Аха араҟа акыр шықәса ҵуеит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҽхакы ҭбаала имҩаԥырымгеижьҭеи. Уи ус шакәу убарҭоуп ахәышәтәырҭа ашә уанахыслак. Ауадабжьарақәа рҿы аҭыӡқәа, аҭуанқәа рҭагылазаашьа ҽеиӡам. Акырӡа иҽеиӡам уи ауаа амедицинатә цхыраара ахьроуа апалатақәа рҿгьы. Абарҭқәа инарҷыданы ахәышәтәырҭа аҵаҟа еизоит ацрыҵқәа. За 27 лет существования военного госпиталя ни разу не проводился ремонт. Не было никакого ни косметического ремонта, ни капитального ремонта, не приобреталось никакого оборудования, вообще никакого. Все здания, которые принадлежат сегодня Центральному военному госпиталю, находятся в аварийном состоянии. Вообще они не должны эксплуатироваться, они небезопасны ни для больных, ни для врачей. Всё, что было сделано, всё было сделано своими силами, силами сотрудников и силами спонсоров. Полная антисанитария, потому что нет канализации, в районе нет централизованной канализации, в госпитале нет своей канализации, и все вот эти массы, они просто заполняют наши подвалы. Арратә хәышәтәырҭа еиднакылоит аполиклиникеи араионтә хәышәтәырҭа хадеи. Араҟа иҟоуп аԥҟаратә, ареанимациатә, ахаԥыц хәышәтәратә, ахәыҷтәы уҳәа еиуеиԥшым аҟәшақәа. Иара убас ааигәа иаартын абаандаҩцәа амедицинатә цхыраара ахьроуша аҟәшагьы. Аха ахәышәтәырҭа асанитартә ҭагылазаашьа бааԥс анаҩсгьы, амедицинатә усзуҩцәа ирԥылоит ауадаҩрақәа, рхы иадырхәо амругақәа акыр иахьажәу, ҳаамҭа иахьақәымшәо азы. Оборудование, чем мы сегодня пользуемся, оно морально устарело, в основном оно всё где-то 80-х годов. У нас полностью отсутствует рентген. Там стоит портативный Арман, которому лет уже 20-30 где-то минимум. Мы из трёх собрали один, и он там через раз нам снимает, делает снимки. И фактически мы им пользуемся только в экстренных случаях, когда бывает, там с ДТП поступают, там, или с ранениями какими-то, вот только в экстренных случаях, потому что иначе он просто встанет. Нет ни аппарата УЗИ, на ладан дышит аппарат ЭКГ и так далее и тому подобное. Арентген ахьыҟарҵо аҭыԥ аҿы акәзар, араҟа иқәгылоу амругақәа акыр иажәхьеит, русураҿгьы аиҵахарақәа ыҟоуп. 80-х годов наше всё оборудование, которое уже почти не приходит ни в годность. Вот маленький этот 12 по 5 сделали его, собрали, из нескольких аппаратов собрали одну этот, трубку поставили. На нём мы работать можем, но проявлять у нас не в чем. Нет у нас проявителя. Сейчас, говорят, нет поставок. Старый-старый уже этот проявитель нашли. Ножнички сняли, получился снимок. А кисть начали снимать, у нас снимок не пошёл, потому что он 14-го года. Арратә хәышәтәырҭа аҭагылазаашьа уаргәырӷьартә иҟамижьҭеи акрааҵуеит, аха убас шакәугьы, аруаа хәшәыла реиқәыршәара аус аҿы уадаҩра ыҟаӡам. По линии Министерства обороны абсолютно никаких проблем в плане медицинских препаратов для военнослужащих нет вообще. То есть в полном объёме каждый, значит, военнослужащий от рядового до министра обороны получает одинаковую помощь. У нас основная проблема — это гражданское население, ибо Министерством здравоохранения никогда нам не выделялось ничего. Единственное, что выделяет Министерство здравоохранения, это, значит, обезболивающие препараты и препараты для наркоза, и детские прививки. Поступая больной гражданский в центральный военный госпиталь, фактически государством он не обеспечен ничем. Население не всегда есть возможности приобретать. Вот приходится и иногда и выкручиваться своими силами. Аҳақьым иазгәеиҭоит, ари аҩыза аҭагылазаашьа аан ихаҭәаау амедицинатә цхыраара ауааԥсыра рыҭара шыуадаҩу, убри аҟнытә аколлектив зегь рыхьӡала атәыла анапхгара рахь ааԥхьара ҟаиҵоит арратә хәышәтәырҭа иахьатәи аҭагылазаашьа иахәаԥшны уи арҽеираз аӡбамҭа рыдыркыларазы. Мы собирались всем коллективом, от санитарки до начальника госпиталя, и приняли решение обратиться, и есть такая возможность, вот я обращаюсь к господину президенту, обращаюсь к господину премьер-министру. Я вас убедительно прошу просто в ближайшее время посетить военный госпиталь и воочию самим всё увидеть и убедиться, в каком плачевном состоянии мы находимся. Если этого не произойдёт, мы оставляем право с собой просто закрыть госпиталь и не выходить на работу. Вот от лица всего коллектива и от своего лица я официально заявляю, что в таких условиях мы работать не будем, потому что это небезопасно для пациентов, это раз, и мы не можем в полном объёме дать пациенту то, что необходимо. Аԥсны атәылахьчара аминистрра арратә хәышәтәырҭа хада аартын 1995 шықәса рзы. Араҟа иҷыдоу, ирласу мамзаргьы планла амедицинатә цхыраара зырҭо рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп атәылахьчара аминистрра аруаа, аҩныҵҟатәи аусқәеи аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистррақәа русзуҩцәа, иара убас ҳтәыла ауааԥсырагьы. Арҭ зегь рымаҵ аура рылшоит араҟа аус зуа аҳақьымцәа, уи аганахьала уадаҩра ыҟаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Зҭагылазаашьа иахашшаауа арратә госпиталь аҳақьымцәа ибзиаӡаны еилыркаауеит жәашықәсала аԥхасҭахара иаҿу ахәышәтәырҭа аиҳабыра иаразнак ашьапы ишырзықәмыргыло, еиҳараӡакгьы акарантин мызла атәыла аекономика аныҵнышәшәаауа аамҭазы. Уажәазы аҳақьымцәа ирҭаху ари апроблема атәыла аиҳабыра рлымҳа аҿынӡа анагароуп. Агоспиталь ԥхьаҟатәи алахьынҵа аилкаара злауадаҩу ала, иҵегь ачҳара аадырԥшыр акәхоит уаҟа аус зуа аҳақьымцәа. Иаҳҳәап, уи аиҭашьақәыргыларазы аиҳабыра ақәҵара рыдыркылаӡаргьы, апроект-сметатә шәҟәқәа реиқәыршәара, анаҩс аплан ралаҵара аамҭа рацәа аҭахуп. Егьырҭ ажәабжьқәа. Апластилин ацынхәрас аслаимқәа ахәыҷқәа ргәабзиаразы ашәарҭара аазырԥшуа хәмаргахеит аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ицәырҵыз аслаимқәа. Ари атема аҭҵаара лҽазылшәеит ҳкорреспондент Дениза Гергиаԥҳа. Иарбан хкыу иуҭаху, ԥштәы рацәала, шьаҿацыԥхьаӡа ахәыҷқәа рылаԥш хнакуеит ирҭиуа аслаимқәа. Ус уахьахәаԥшуа шәарҭак аҵоуп ҳәа угәы иззаанамго аалыҵ ахәыҷқәа ирзаархәоит. Уимоу, уи ахәыҷқәа ргәынкылара еиӷьнатәуеит, иарҭынчуеит ҳәа агәаанагара ыҟан. Аха излеилкаахаз ала, аслаимқәа раахәара уацәзыршәо афактқәа еиҳа-еиҳа ирацәахо иалагеит. Бжеиҳан урҭ аҩны иҟаҵаны ашкол ахь инаргоит. Еиҳаракгьы урҭ ирызҿлымҳауп аиҵбыратә классқәа рҵаҩцәа. У нас в классе 29 человек, и все девочки приносили слайм. Все делали и приносили. Мама ругала, мама сказала, что больше не покупай это, потому что, когда я играла, бывало, что на пол падала или прилипала. У меня на химию аллергия, и у меня постоянно после этого слайма голова болит. Асоциалтә ҳақәа рҿы ирацәоуп ахәыҷқәа рдаҟьақәа рҟны аслаимқәа рнапала ишыҟарҵо ала авидеонҵамҭақәа ҭазҵо. Дара-дара еицлабны еиҳа-еиҳа амҽхак арҭбаауа иалагеит анапылаҟаҵаратә слаимқәа. Снапаҿы иску анатрий тетраборат ҳәа изышьҭоу ахәшә рхы иадырхәоит аслаимқәа рыкәаҳаразы. Уи ахәыҷқәа иарҭоит аслаим аржәбаразы. Иара рҭиуеит аԥҭекақәа зегьы рҿы. Изҭаху зегьы иаархәарц азин рымоуп. Абраҟа иҳәатәуп, ахәыҷқәа ишырзымдыруа, лассы-лассы анатрий тетраборат рхы иадырхәар, ргәабзиара ашәарҭара ишҭанаргыло. Анатрий атетраборат аԥҭекаҿы ҩ-хкыкны ирҭиуеит, иҟоуп рхала иҟарҵо, уи иаԥсоуп 190 мааҭ. Иагьырҭиуеит рецептла имазеины ироуа, 30 мааҭ иркуеит, ахәыҷқәа еиҳарак иаархәо 30 мааҭ иаԥсоу ауп. По одной штучке они берут. И с родителями когда идут, родители не разрешают им покупать по много, они по одной штучке берут. Но больше с родителями. Он препарат, он лечебный препарат, он ничего абсолютно такого не действует, этот, отрицательно, чтобы он что-нибудь вызывал. Если её употребляют в других составах, по интернету готовятся детские слаймы, это уже совсем другое дело. Она соединяется с другими препаратами, может возникнуть химическая формула другая, которая может отравить ребёнка или отрицательно подействовать на организм или какие-нибудь органы человека. Анатрий тетраборат, аҷабга, хцәыҿашыга, апацазагатә крем уҳәа аслаимқәа рыҟаҵаразы ихымԥадатәиу компонентқәоуп. Анатрий тетраборат амедицинаҿы ахархәара амоуп, иуԥырхагаӡам, иара ишахәҭоу ухы иаиурхәар, аха егьырҭ ахимиатә елементқәеи иареи анеилалалак, ауаҩы ицәеижь иалалоит. Состав тетрабората натрия, бурый, который очень применяется для изготовления так называемых слаймов, содержится бор, который может оказать токсичное влияние на организм человека в виде проявления аллергических дерматитов. При длительном вдыхании паров может вызвать отёк лёгких или какие-либо другие заболевания. Поэтому категорически я бы не рекомендовала изготавливать дома самодельно слаймы, потому что даже в фабричных слаймах организации, которые компетентны этим заниматься, была выявлена повышенная концентрация бора, которая влияет негативно на здоровье человека. Аслаимқәа ирызку анҵамҭа еизаҳгарц ҳара ахәыҷқәа рацәаҩны ҳрыҿцәажәеит. Акамераҿы аҳәара зҭахымхаз шыҟазгьы, урҭ зегьы шамахамзар, зегьы аслаимқәа знапаҿы изкхьаз, изышьҭхьаз роуп. Узыргәырӷьаша акы акәны иҟоуп урҭ рыбжьара аслаимқәа аинтерес ззаҵамгьы ахьыҟоу. Сара аслаим убыс аинтерес скӡамызт, исҭахӡамызт аслаим акра. Уи, насгьы уи пятнақәа одеждаҿ ҟалоит. Сҩызцәа ирабжьызгаӡом, излырхуа ахәмаҭқәа, урҭ ргәабзиаразы ибзиаӡам. Сҭаацәара ирмуӡеит аслаим акра, ирҳәоит уи даара иԥырхагоуп, саргьы ус сгәы иаанагоит. Хәыҷык салахәмарит, аха исгәамԥхаӡеит. Апластилин алепка ҟасҵоит, исҭаху иҟасҵоит апластилин ала. Уи еиҳа еиӷьуп аслаим аасҭа. Александр Аиба иҭаацәараҿы ахәыҷқәа иаҳбац апластилин рхы иадырхәоит, аслаимқәа анцәырҵ нахыс урҭ агәыҩбара рызцәырнагеит. Лучше всё-таки вспомнить старое доброе. Пластилин сейчас тоже российский качественный, китайский, конечно, тоже было немножко рискованно, но сейчас российский привозят хорошего качества. Это родное наше советское, ничего в этом страшного нет. Ну, дети мажутся, ну, что делать, мы уж за ними будем бегать, чистить. А вот эта химия действительно, да и сам по себе лизун какой-то неприятный мне был всегда что-то. Пусть дети своё, конструкторы, пластилин, вот это всё. А пазлы — это вообще самое любимое дело, самое милое. Так что пускай наши детки развиваются. Аслаимқәа ахәыҷқәа ргәабзиара ишаԥырхагоу азы афактқәа ыҟоуп. Еиҳаракгьы рнапала иҟарҵо. Акамера аҿаԥхьа ацәажәара зҭахымхаз аҭаацәа иҳарҳәеит аслаимқәа зкәаҳауаз ахәыҷқәа рыбжьара ишыҟаз аллергиа знаҭаны ахәышәтәырҭақәа ирыднагалаз. Адәқьанаҿы ирҭиуа аслаимқәа ракәзар, урҭ рыҭира азин ыҟоуп. Аҳәынҭстандарт аусзуҩцәа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит. Уи иабзоураны 12 хкы амаркировка змамыз аслаимқәа рымырхит. Выявленные в торговых сетях, мы видим, что данный образец вот без маркировки, отсутствует любой или какой-либо знак маркировки. То есть мы не знаем, кто его произвёл, где произвёл, какой у него срок годности. И непосредственно в нём мы видим фрагменты отрезанного пальца, имитация фрагмента и глаза. На вопрос, откуда был завезён данный продукт, реализатор не смог нам ответить. Что не скажешь вот про данную продукцию. Здесь в виде все знаки, маркировка, стоит возрастное ограничение от 5 лет, и непосредственно уже расписано, что данная продукция может применяться детьми под наблюдением взрослых. То есть это не означает, что данную продукцию можно отдать пятилетнему ребёнку и что он хочет, будет с ней там делать. Гьаргь Ҭарба иажәақәа рыла, Аԥсны агәыҩбара узцәырызго аалыҵ зегьы аҭира аҟынтәи иқәыргоит. Аԥсны аҵарадырра аминистрреи астандартқәеи ахархәареи атехникатә хылаԥшреи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ирҽеимаданы ашкол хәыҷқәа ахылаԥшра рыҭара ҵас ирыҭоуп. Мы будем над этим работать, чтобы данная продукция самодельная не реализовывалась или не раздавалась в школьных учреждениях и так далее. Мы разошлём письма, сами будем иногда выезжать, проверять, потому что тот продукт, который производили сами, никто не знает, из чего он произведён. Зыӡбахә ҳамоу ахәыҷқәа зызгагоу амаҭәар амаркировка амазаргьы, еснагь агәҽанызаара аҭахуп аҭаацәа рганахьала. Иацклаԥшлатәуп уи аҿҳәара аҵәахышьа. Ашоураҿы иалоу акомпонентқәа заҟа ишәарҭам аҳәара уадаҩуп. Ирацәахеит ахәыҷқәа хызхуа ахәмаргақәа, абизнес зегь раԥхьа изыргыло ауаа урҭ ҭрыжьлоит. Абраҟа зегь раԥхьа иргылатәуп ухәыҷы изы ихадоу, ихадаму еилырганы, иахьынӡауала ахылаԥшра иҭара. Аҳауа цқьа, анкьатәи ахәмаррақәа, аҩра аԥара иреиӷьу акгьы рымхәыцӡац аҵыхәтәантәи ажәашықәсқәа рзы. Дениза Гергиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Иара шәарамза 12 Урыстәыла амш аҽны Росконцерт напы анаркуеит зымҽхак ҭбаау жәларбжьаратәи онлайн-проект. Абри амш инаркны 11 тәыла: Аԥсны, Индиа, Кореиа, Иран, Қьыргизиа, Казахстан, Ҭырқәменистан, Таџьикстан, Палестина, Ҭырқәтәыла, Виетнам, иара убас Узбекистан рзыӡырҩцәа ирыдгалахоит иреиӷьу жәлар рырҿиаратә коллективқәа. Аҳәаанырцәтәи ахәаԥшҩы изнагахоит еиуеиԥшым арегионқәа ркультура, зыхьӡ хара инеиҩхьоу, аҭоурых ду змоу рколлективқәа. Убас, ара шәарамза 12 рзы Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟалоит Андреи Рублиов иораториа Урыстәылатәи аӡыргара аҿынтә анҵамҭа. Урыстәылатәи аканал Культура арккаратә онлайн-портал аҿы акәзар, араҟа идырбахоит 2019 шықәса рзы Аҟәа имҩаԥысыз Хьыбла Герзмаа иаалԥхьоит захьӡу жәларбжьаратәи амузыкатә фестиваль. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, иааиуа амш азы аҳауа аҽеиҭанакуеит, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит, иҟалар алшоит адыд. Уахынла 17-22, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 20 градус. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.